Uralda dağı, Uralda dağı, Yoqtır da et yağı. Uralda dağı, Uralda dağı, Yoqtırdır et yağı. Şu Qırımnıñ taş toprağı, Yüregimiñ boyağı. Şu Qırımnıñ taş toprağı, Yüregimiñ boyağı. С этой песней у Мустафы Абдулаева связаны самые горькие и болезненные воспоминания из его жизни. Каждая строчка и сегодня тревожит раны, которые оставила страшная депортация 1944 года. Тогда он 15-летним ребенком один, без близких, попал на Урал. Мустафа Абдулаев родился в Судакском районе в селе Айсерес в 1929 году. В их большой семье было 11 детей. По рассказам родителей, Мустафа Бей помнит о голоде 1921 и 1933 годов. Тогда в их селе, где проживало более 500 семей, погибла половина жителей. Не обошла беда и семью Абдулаевых, в которой погибли дети. Выжить удалось лишь шестерым. Помнит Мустафа Бей о тяжелой жизни в селе и перед войной. Ağamnen ekisimiz, ağam 14 yaşında, men 10 yaşında, Sudaqqa barıp, bir qolğa bir ötmek bere ediler. Soñ o ötmegi saqlamasañ, başqa magazinde ötmek bermey ediler. Alğan ötmegimizni saqlay edik. Soñ aqşamacıq üç-dört magazinge barıp, öyle de qaytıp kele edik ötmek alıp. Bir-eki kün keçken soñ bir de barmaq kerek, çünki yoq şey. Но вскоре началась война. Двух старших братьев забрали одного на фронт, другого в трудовую армию. Забота о семье легла на плечи Мустафы Бея. Babam invalid edi, Nikolay, Nikolay cenkniñ invalid edi. Endi evniñ büyügi men edim. At araba tuttıq cenk vaqtında. Bağ-bağçaları berdiler bize. Eskiden qalğan bağ-bağçaları berdiler. Ana, on eki, on üç yaşından men çalışıp başladım. Bağlarda, bağçalarda qazaydıq, ana, meyvalarnı yığaydıq, arabalara qoyıp çöllerge çıqıp, çöllerden boğdaynen, arpanen deñişip, onı un yapıp öyle yaşadıq. Bizim köylerde armiya toqtamadı, çünki bizim köyge de partizanlar çoq tüşe edi. Çoq tüşkeni, arqası dağ, ögü deñiz. Deñiz, deñiz yedi kilometr edi bize. Qorqa ediler, bizi voyska toqtamadı. Но накануне выселения в мае 1944 года в их село пришло много солдат. Более 100 человек и около 40-50 машин. Soñ cemaat soradı, Ya ne içün bu maşinalar yığıldı mında, ne var da degen vaqıtte, biz peredovoydan keldik, bu köylerde raatlanacamız bir afta dediler. Не подозревая о предстоящей трагедии, 17 мая Мустафа Бей вместе с товарищами отправился в Карасу-Базарский район за мукой. Tanageldi köyüne aqşam qaranlıqlanğan vaqıtte kelip tüştik. Bir dane grek qadını dedi ki, olar tatarca yahşı bileler, grekler, ermeniler ep tatarca laf ete vaqıtte. Ne bile keç keldiñiz, qayda yatacaqsız dedi. Men dedim, kim misafir olsa, onda yatarıq desem, balalar dedi, evimde yer yoq dedi. Aranda piçen bar, piçenniñ üstünde dedi, brezent bar dedi, kir yatıñız dedi. Endi biz 40 kilometr yayan keldik. Kirdik onda yattıq, yuqladıq. Yuqlap qaldıq. Soñ saba saat dörtte bizi uyandırdı hozâyka. Balalar, işler yaramay, turıñız dedi. Ya ne oldı? Ana, qırımtatarlarnı Qırımdan çıqara ekenler dedi. Şimdi kelip dedi, soldatlar sizi alıp ketecekler dedi. Soñ keldi, bizi halqqa qoştılar bizi. Halq okrujonnıy soldatlarnen, çıqarmay qoymaylar. По просьбе гречанки солдаты все же сжалились над ребятами. Им удалось попасть в уже опустевшие дома крымских татар. В одном из них они нашли немного еды и одежды. Soñ bir evge kirsek, şorba pişken, aqşamdan pişken o şorba, aşap olamadılar onı, çıqtılar sabah. A o şorbayı üç, üç sene bağlaydıq, aşadıq. Qaşığı da yoq, bir şeyi de yoq. Endi şorbayı aşadıq, qarnımız toq oldı. Soñ soldatlar dedi, Rebât, dedi, suvuq yere keteceksiz, urba alıñız, dedi. İşte, urba işte, bir yırtıq-mırtıq urba aldıq üstümize, ayaqlarımız yalan ayaq. Soñ mindirdiler maşinalara, on doquzıncı çislada. Людей привезли на железнодорожную станцию поселка Советский, где погрузили в душные скотские вагоны. Qapı pencereyi bastırdılar. Tışarıda 30 gradus sıcaq. Qart adamlar, hasta adamlar nefes alıp olamaylar vagonlarnıñ içinde. Kiçkene vagonlarda 40, 45, 50 adam, büyük vagonlarda 90, 100 adam. Evinden bir şey alğan soyları aş pişireyler. Ateş yaqıp, balasına demek bir pite yapay, bir şorbacıq yapay. Bir alümin çorağımız bar, bir de qaşığımız bar. Başqa şeyimiz yoq, üç bala. 30 kilo arpa aldıq biz, üç balaya. Ana Uralğa barınca 17 kilometr, 17 kün arpa qavurıp aşadıq. Mustafa Abdullayev попал в Марийскую СССР. Sabah açıldı, kün çıqtı. Ana приехали, tüşüñiz dediler, tüştik oraya bir barak kösterdiler. O barğa baracağıñız dediler. Qar yañı eriyip başladı, a bu yerden suv, ayaqlar yalan ayaq. 11 dane bala toplandıq Ayserez köyünden. Aramızda eki dane qız bala bar edi, qalğanları oğlan bala. 5 ay bir yerde yaşadıq, bir dağnıñ içinde. Bir dane barakta, bir köz evde. Nu, qartop, qartop bar edi. Qartopı qışlamaya bar edik. Soñ çambolat edik. Odun çoq edi. Eki dane peçkası bar edi. Ana olarnı peçkanıñ üstünde qartop pişireydik. 300 gramm ekmek berediler adam başına. İşlemegen soylarına. İşlegen soylarına 700 gramm ekmek berediler. Вскоре Мустафа Абдулаев попал в детский дом в Оршанском районе Марий-Эл, где прожил более трех лет. 600 dane bala bar edi детдомда. Endi biz рабочий группа edi bizimkiler. Endi biz balaban balalar edik. 14-15 yaşında balalar edik. Kiçkene balalar oqur edi. Biz mektepke barmadıq. Stollarğa suv taşır edik. Bir quyu bar edi, at arabanen bir kilometr o quyudan stolaya suv taşır edik. Odun kese edik, stolaya, neye, stolaya azırlay edik. Dağdan biz ketirmey edik, ketirip töke ediler, alını pıçqınen pıçıp, eki adamlıq pıçqınen yarıp stolaya ketirip olardı demek. Позже Мустафа Абдулаев узнал о гибели родителей. С трудом ему удалось добраться в Среднюю Азию. Gecesi çıqıp vagonnıñ tepesine belimizni bağlayıp, av turbasına öyle yuqlay edik. A kündüzi soldatlar, ne, militsiyalar qoymay edi. Vagonlarnıñ arasına kire edik, ayaqlarımızı tireyip böyle köpçeklerniñ arasına, arqamızda faykalar. Öyle kelip Taşkentke keldik beş sutkada. Alama keldik. A, balam dedi, anañ, babañ dedi, böyle böyle oldular dedi. Babañ dedi, anañ dedi, rametliyim kömdi dedi. Özü de hastayım ketecem dese dedi. Ketme qardaşım, больницада öldüreyler adamları desem de dedi. Yoq, больницада baqarlar dep ayttı dedi. Bugün больницaya bardı, ekinci künü öldürdiler babamı. Rustem degen qardaşım öldi. O da açlıqtan öldi. В те тяжелые годы поддержкой и опорой Мустафы Абдулаева и его младшей сестры были старшие братья, которые вернулись с фронта. С первых дней в Узбекистане Мустафа Бей трудился на полях, работал на стройке. В 1952 году он женился. В его семье родилось пятеро детей. В 1968 году он с семьей вернулся в Крым, обосновался в селе Николаевка Советского района. Ne duydum? Menim vetanım Qırım, başqa menim yerim yoq. Men Qırımda olacağım, Qırımda ölecegim men dep öyle qaytıp keldim. Долгие годы Мустафа Бей ждал возвращения своего народа на родину, а также встречи с родным селом Айсерез. Каждый год в родных местах он собирает всю семью. Er yıl körüşmeye varıyıq. Ana men 95 yıllığımı bu yıl Ayserezde bardılar. Üç tane maşina alıp bardıq. Torunlarım, balalarım barıp onda bayram ettiler. Men sevingenimden ağladım. Balalarım, torunlarım bir çeşmeniñ başına oturıp, o çeşmeden suv içip, aş pişirip öyle. Öyle de 95 yaşımı öyle keçirdik.